Parski, malgre tou bann prekosion ki nou finn pran, nou fek la, nou fek aprann ki inn depiste trwa ka pozitif pou le coronavirus. Se bann Morisien ki finn retourn de letranze resaman. La, a ler aktiel ki mo pe koz ar zot, ena bann tes ki pe fer lor sa trwa personn la. E donk, nou fek konfirme osi ki le dokter fek dir mwa ki ena bann tes ki pe avoy Lafrik di Sid, ena bann sample ki pe avoy Lafrik di Sid, donk pou kapav konfirme an se ki konsern sa trwa ka la. Le minister, antouka, de ki finn konn sa trwa ka la, finn aplik le protokol kouma bizin e finn plas zot an izolasion a lopital de Souillac. Zot pe gagn tou tretman ki bizin. E biensir, la pe swiv zot de tre pre. Le High Level Committee, donk, ki nou zwenn apartir 4 er, nou ti fini deside pou pran bann desizion ki mo pe anons zot. Me biensir, nou bizin pran tou bann informasion konsernan sirtou bann vol ki ena, et cetera. Donk, nou pran ladesizion ki apartir demin, 6 er GMT, donk li ve dir 10 er a ler de Moris, ki tou pasaze indistinkteman pou interdir dakse lor teritwar Moris pou le prosenn 15 zour. Tou pasaze indistinkteman, ve dir ki li etranze, ki li Morisien, apartir demin, 10 er ler Moris, pa pou kapav rant lor nou teritwar. Tou bann pasaze, indistinkteman, ki pe ariv a Moris ziska 10 er ler Moris, zot pou al otomatikman an karantenn. Donk, biensir, ki li etranze, ki li Morisien, pou al an karantenn. Donk, mo ti a kontan fer enn apel a lapopilasion pou nou res vizilan e sirtou nou swiv bann konsey de bann lotorite, an partikilie lasante, me lezot lotorite osi, e ki nou, biensir, nou kanpagn de sansibilizasion kontigne, e biensir, an fonksion de devlopman de lasitiasion, nou pou pran bann desizion ki bizin. Donk, vwala, si ena bann kestion, nou pas zot laparol. Eski a ler de komite bonner, nou ti deza an prezans de sa bann informasion la? Non, nou fek aprann, dayer, a linstan mem la, mo koz mem zot inn temwin ki Dokter Nandar fek koz, inform mwa lor bann tes, donk, ki pou fer. Se bann pasaze ki finn arive kan sa? Kan zot finn rant dan pei? Pardon? Ou dir nou se bann dimoun ki rant dan pei. Ki rant dan pei, wi. Kan zot rant dan pei? Bon, mo pa kone exakteman ki dat zot inn rantre. Ena bann dat la, la. Me non, seki inportan, se inn kone ki enn premie tes ki'nn fer la, ki pozitif, e la donk pe al rekonfirme, se la, donk, li konfirme ki zot ena sa viris la. Eski sa, nou aprann li. Sorry, excuse moi. Eski le trwa personn ete an karantenn ou zot ti deza... Ti ena de personn ki ti deza an karantenn. Wi. De. Me enn, li pa ti an karantenn. Donk, li, li vinn apre pou dir ki li ena sertin bann sintom. E se apre laswit la ki li izol li. Eski li an kontak avek so bann pros ou bann... Bon, la, pou sa enn dimoun la, la, bizin fer enn contact tracing. Ou kone, atann, atann, pa, sakenn pou kapav poz kestion. Les mo gagn letan reponn. Donk la, inn pran tou bann dispozision, donk, pou fer le contact tracing, pou gete avek kisannla ki zot inn gagn, donk, kontak. Wi. Bon, ena de personn ki ti travay lor cruise, de Morisien, donk ki ti travay lor bann krwazier, e ki donk inn rantre, epi enn ki sorti Langleter. Me eski nou kapav konn la tranche d'âge des personnes ki... Wi, ena enn, ena, seki sorti Langleter, ena 59 an. E le de, donk, ki travay lor cruise ship, zot zenn, se 21 e 25. Dakor. E de kel sex? Pardon? De kel sex? Tou om, tou le trwa om. E ki pou arive mintnan pou le por? Pardon? Pou le por. Wi. Ki bann dispozision pou le por? Non, le por kontinie kontrol strik, pa pou ena krwazier, pa pou rantre. An se ki konsern bann kargo, be, ena zis bann lekipaz. E donk, nou ogmant nou bann sirveyans ki fer e bann protokol ki ena sir plas deza, e ki kontinie et aplike. Eski ena posibilite ki ferm bann lekol? Pardon? Eski ena posibilite ki ferm bann lekol? Bon, sa nou gete efektivman, hein, an fonksion de Eski pou le moman levolisyon de la sitiasion. Wi. Eski pou le moman, le servis de sante finn fer enn trek de bann dimoun ki sa bann dimoun la finn kotwaye dan sa... Biensir, biensir. Se bann seki ti deza an karantenn, li fasil a nou dir, parski lakoz sa, nou met zot an karantenn. Dayer, li fini fer bann tes la, konsernan bann dimoun avek ki zot inn kapav gagn kontak. Me lapersonn ki pa ti an karantenn, li, biensir, la, nou pas tou bann dimoun avek ki li inn kapav gagn kontak. Eski bann sant izolman, eski ena ase, eski ena fer provizion pou met bann lezot sant izolman? Eski bann lopital osi adapte pou akeyir bann dimoun ki gagn sintom pou lopital? Nou lopital Souillac, li fini pare, li fini fer depi avan, nou ti dir, pou akeyir bann ka kan pou ena li, kouma nou ena, bon, si li rekonfirme la, donk, kouma li pou ena li. Bann sant lopito rezional la, eski zot finn fini pare a tou evantialite? Wi, nou ena tou bann swin, bann tretman ki... Eski a se zour, nou kone konbien tes inn fini fer? Pardon? Eski a se zour, nou kone konbien tes inn fini fer? Konbien tes inn fini fer lor? Lor bann pasaze, lor bann... Oh, inn fer enn serten nonb. 122. 122. 122. 122. Eski nou kapav gagn presizion lor sa personn ki sort Angleter, eski ki lopital inn ale avan, ouswa li vinn direk lopital Souillac? Bon, aster pou al fer bann tracing pou sey gete kot li inn ale, kisannla inn gagn kontak. Me dan ki lopital li inn ale premie, pou dir li ena sa bann sintom la? Be, li ti al lopital Candos. Li ti al lopital Candos. Donk, lerla, zot inn refer li, zisteman, a Souillac. Ki pou fer avek bann dimoun ki inn gagn kontak la? Pou fer bann tes. Pou fer bann tes, pou tcheke, pou gete si pa, efektivman, si zot osi, zot inn... E tou bann personn? Tou, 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 sa ki vwayaz avek li dan avion, tou? Tou, pou al retras tou la. Pou al gete, depi koumansman, kan li vwayaze, li vini. Parey kouma sa lot de ki ti travay lor cruise la. Zot osi, zot inn vinn par avion. Donk, zot inn vwayaze par avion avek bann pasaze. Donk, ena tou sa, enn tracing pou fer la. Petet mo rat, pardon, petet mo rat linformasion, eski nou dir kan bann Moris, bann personn la? Kan zot inn rant Moris? Rant Moris, ale Moris. E trwa personn. Me la, dat la, evidaman, nou ena bann dat, kan zot inn rantre. Pena, pena li la. Enn kestion. Pardon? Wi, enn se matin. Enn se matin, enn le 14, enn ki rantre le 7. Enn le 7, enn le 14, enn se matin. E enn presizion ankor, kan nou dir 10 er, 10 er, donk, demin, tou personn ki rant apre 10 er pou an karantenn, se sa? Non, non, non. Apre 10 er, pena akse a okenn pasaze lor Moris. Donk, le matin? Wi. E konsernan Rodrig? Non, Rodrig, se intern. Intern. Non, pa pou ena bann vol ki pou amenn bann pasaze de lexteryer ki pou rant Moris. Me vol pou touzour ena, parski ena kargo. Ena avion ki pou sarye kargo. Air Mauritius osi, li sarye kargo. Me nou kone ena osi bann vol ki deza an rout pou Moris. Wi, ziska 10 er. Wi. Se sa, bann seki inn fini, lakoz sa ki nou met 10 er. Parski nou pa kapav enn vol ki inn fini kite, ki pou rantre la, ki nou dir, nou pa kapav dir li retourne oubien tourn dan ler. Eski nou kone konbien vol nou pe expect? Nou pe expect konbien? Apepre trwa vol. E la, eski nou ena bann ekipman neseser pou lapopilasion, bann mask, tousala? Wi, sa nou fini, nou fer bann provizion. Nou ena nef. Wi. Comment se fait-il que depuis le 7, nou pa kone? Pardon? Comment se fait-il que depuis le 7, nou pa kone? Be le 7, lapersonn, li pa prezant okenn sintom kan li rantre, e kan li santi li pa tro bien, li koumans gagn lafiev, lerla li ale, li al rod bann swin. Finalman, li vinn lopital Candos, e se la kot lerla nou prefer met li an izolasion, kan li get so bann sintom ki li ena. Me la, eski nou pou revwar tou bann personn ki ti an karantenn avan, eski sa la, depi le 7, nou rantre, aster ki nou trouv bann ka sispek? Eski nou pou revwar tou bann personn ki ti an karantenn? Revwar, ki sa ve dir? Vedir tou bann personn ki rant an karantenn depi le komansman korona. Me tou bann personn ki deza an karantenn, zot sou strik sirveyans, parski zot deza an karantenn, pe get zot pa o zour, pe get zot a ler, sak ler zot la, zot an konfinnman. Donk, sa bann dimoun la, zot ena enn swivi ki pe fer. E ki leta de sante de bann dimoun ki teste pozitif? Bon. Leta de sante. Bon, la, bann tes pe fer, mo pa kapav dir zot leta de sante, mo pa medsin. Donk, tou le trwa ena rezilta, Wi, an izolasion, la. Donk, apartir de la, nou ena trwa ka. Ena enn personn ki an sirkilasion, donk an deor, nou zwenn bann lot personn. Apartir de la, ki bann nouvo prosedir pou ena pou what next? Non, pena nouvo prosedir, nou ena enn protokol. Wi. Sa protokol la pe aplike. Kouma mo ti dir, kouma nou gagn enn ka, donk ena enn protokol ki pe aplike. La, pe bizin retras tou dimoun avek ki sa personn la inn gagn kontak. Pou al fer bann tes pou gete si sa dimoun, sipa eski ena enn kapav kontamine ou pa. Dakor. Kan ena enn personn ki ti an liberte la, ki landrwa li abite? Me lakoz sa mem ki apel contact tracing, si mo ti ena bann done la, la, me mo ti pou kapav dir, me lasante pe fer sa travay la, aktielman, ena bann dimoun ki pe fer le travay. Donk, apre, lerla, mo kapav donn bann detay. Le personel swayan ki ti azout la, an de sa zour yer, yer parmi ti la ti al teste. Si ti fer contact tracing, zot, si ti fer tes pou zot. Ki pa sa bann anplwaye? Non, pankor fer bann tes la, parski aster la, mo pe dir ou, nou fek, mo pe fek dir ou la, nou fek aprann, nou fek aprann sa nouvel la. Hein? Donk, ant le mintnan la, kan nou fek aprann sa, be bizin donn letan a bann personel pou ale, pou al fer le tracing. E misie la ti la depi le 7, li vini depi le 7, nou aprann pa depi yer. Eski ou ranforsi bann mezir, ou ranforsi bann, kouma ou fer? Bon, mo poz ou enn kestion, mwa, aster. Ou pe poz mwa enn kestion. Enn dimoun, li rantre, li pena okenn sintom, li bien. Ki mo fer, mo? Nou kapav dir li, be, nou pran ou, nou met ou an izolasion. Non, nou bizin realis. E seki nou fer dan Moris, se enn zafer ki aplikab partou. Fode dimoun la, nou trouv ena bann sintom. Dayer, sa moman la, li ti vinn dan enn pei kot pa ti ena okenn restriksion. Alor, li'nn rantre, li pa ena papie, li kapav rant kot li'nn ale, me par laswit, kan li'nn devlop lafiev, li'nn koumans gagn lafiev, li'nn koumans gagn tou, be, evidaman, lerla, li'nn pran li an sarz. E seki ti an sirkilasion la, enn abitan de ki rezion? Pardon? Seki ti an sirkilasion la, li enn abitan de ki rezion? Vacoas. E avek sa anons la osi, ena boukou paran pou inkie, sirtou ki zot bann zanfan fer lekol. Pou nou poz lakestion, wi, me eski nou ena bann reynion pou gete si bizin neseser ferm lekol pou rasir bann paran? Me, koute, sa komite la, li zwenn a tout lezer nou pe zwenn. Nou pe zwenn dimans, mo ti dir, avan ki mo koz ek lapres, mo ti dir dimans nou zwenn, nou an kontak, nou pe diskite, nou pe koze, nou pe swiv lasitiasion. Zordi, depi 4 er, imazine, nou pe kontigne, donk, swiv levolision de lasitiasion. Donk, nou pou zwenn, kan pou bizin zwenn, pou nou kapav deside pran lezot desizion. Mo zis enn presizion par rapor a bann avion, nou dir donk apartir 10 er, bann avion pa pou rantre. Qu'en est-il de bann avion ki sipoze sorti? Non, sa enn ti pe dir, fode pa fer konfizion. Mo pa dir enn avion pa pou rantre, mo dir bann pasaze pa pou gagn drwa rantre. Me enn avion, li pou kapav vini, parski li pena zis pasaze, li ena kargo ki li sarye. Aster ena bann pasaze depi Moris ki bizin ale vwayaze. Sa, nou pa pe anpes bann pasaze sorti depi Moris pou vwayaze. E lor ki bato zot finn arive, kel bato de krwazier? Bon, sa, ena bann detay la ki nou fek gagne. Savedir, sa de personn la, lor ki bato zot ti travay. Okontrer, fek gagn sa bann detay la. Alor, aster, pou gete, lor sa bato la, eski ti ena lezot Morisien ki ti travay lor la? Eski zot ti gagn kontak? Sa osi, donk, enn tracing ki bizin fer. Si mo konpran bien, le minis de la Sante pa ti konpletman okouran parski a la televizion, an fet, li pa ti konfirm le ka. Sa. Mo fek dir, nou fek gagn. Le minis, nou ti ansam taler la, right? Nou ti ansam, nou diskite lor bann desizion ki nou ena pou pran. Li bizin, li, le de minis, li bizin al pou emision. Be, nou, nou kontigne nou travay. E lerla, nou aprann ki la, resan aster la. Dayer, mo ti pe vinn fer enn konferans de pres pli to. Zot get sa, zot temwin, zot la, nou provok zot inpe pli boner. Letan nou gagn sertin bann nouvel, nou prefer atann ankor. Me la, letan nou gagn sa nouvel la, be, nou devwar, se kouma enn Premie Minis, nou, kouma enn gouvernman, se pou inform, mo touzour dir, inform lapopilasion. E vwala. Eski zot finn inform l'OMS? E sa, se inform l'OMS. Forseman, kelke segonn, kelke minit la. Wi. Donk, aster pou inform l'OMS. E sa, li bon ki mo dir, nou ena lobligasion pou inform l'OMS. Akoz sa ki mo touzour dir, kan pa ti ena ka, pa ti ena ka. Me kan la, nou pe trouve pe ena ka, nou ena lobligasion pou inform l'OMS. Kan nou atann rezilta de tes verifikasion de Lafrik di Sid? E la, ena tes ki pe avoy Lafrik di Sid la, pou rekonfirme. Donk, sa, mo pa kone konbien letan li pran. Me nou, nou pa pou atann, biensir, de tretman, tou sa, nou pe aplike dapre bann protokol ki etabli, hein. Ok?